Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Асаплану, куҫҫуль, ҫухату, хаяр вӑрҫӑри пулӑмсене ҫак кунсенче тепӗр хутчен куҫ умне кӑларса тӑратма май пулчӗ. Шупашкарта Ҫӗнтерӳ пуйӑсӗ музей ӗҫлерӗ. Ҫуракине тухма хатӗр. Кӑҫал ака-суха ӗҫӗсене 545 пин гектар лаптӑкӗ ҫинче пурнӑҫлама тӗллев лартнӑ. Паян Чӑваш Енре мусульмансен тата тӗрӗк халӑхӗсен чи пысӑк уявне Навруза паллӑ тӑваҫҫӗ. Хӗвелтухӑҫ календарӗпе вӑл Ҫӗнӗ ҫул ҫитнине пӗлтерет. Ҫулсерен нумай хутлӑ ҫуртсенче тӗплӗ юсав ӗҫӗсене ирттерес ыйтӑва пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Иртнӗ ҫулта та чылай ҫурта ҫӗнетме, унта пурӑнакансен пурнӑҫ шайне лайӑхлатма май килнӗ. Тӗплӗ юсав ӗҫӗсене пурнӑҫланӑ май мӗнле йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ? Ҫак тата ытти ыйтӑва правительство ҫуртӗнче тунтикунсерен иртекен ларура тимлӗх уйӑрчӗҫ. Иртнӗ ҫулта ҫеҫ 198 нумай хваттерлӗ ҫуртра тӗплӗ юсав ӗҫӗсем ирттерме палӑртнӑ. Вӗсенчен 187 ҫурт тӗплӗ юсав ӗҫӗсем ирттерекен фондпа килӗшӳ ҫирӗплетнӗ. 11-шӗ вара ӗҫсене ирттерме ятарлӑ харпӑр хӑй счечӗ ҫине укҫа-тенкӗ хываҫҫӗ. Паянхи куна 142 ҫуртра тӗплӗ юсав ӗҫӗсене вӗҫленӗ. 5 ҫуртпа вара подрядчика палӑртас тӗллевпе конкурс ирттермелле. Вӗсем шӑпах та ятарлӑ счет ҫинчен куҫнӑскерсем. 2022 ҫулта республикӑра 216 нумай хваттерлӗ ҫурт юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Вӗсенчен 181 ҫурт тӗплӗ юсав ӗҫӗсем ирттерекен фонд яваплӑхӗ ҫинче. Ӗҫсене пурнӑҫлама пӗтӗмӗшле 1 миллиард та 600 миллион тенкӗ укҫа пӑхса хӑварнӑ. Паянхи куна 10 ҫуртра лифт таврашне улӑштарассипе ӗҫсене вӗҫленӗ те. Палӑртса хӑвармалла, ятарлӑ счетсенчен юсав ӗҫӗсем ирттерекен фонда куҫакан ҫуртсемпе чылай чухне кӑлтӑклӑ самантсем сиксе тухаҫҫӗ. Енчен те ҫапларах ҫуртсем фонда куҫсан вӗсене юсаса ҫӗнетес вӑхӑт калӑпӑшӗ те ӳсет. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Николай Скворцов. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче хытӑ каяшсене тӑкмалли лапам ҫунма пуҫланӑ. Темиҫемӗш кун ӗнтӗ кунта пушар сарӑлас хӑрушлӑхпа кӗрешеҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хӗрлӗ автан ташланӑ сӑлтавсене тишкерме вырӑна ҫитсе килчӗ. Хытӑ каяшсене тата ытти ҫӳп-ҫапа шӑпах та кунти лапама илсе килеҫҫӗ. Темиҫемӗш кун ӗнтӗ кунта ҫӳп-ҫап амаланса пушар тухас хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Паянхи кун кунта ятарлӑ техника ӗҫлет. Юр тата ятарлӑ хутӑша ҫунакан вырӑнсене тӑкаҫҫӗ. Чӑваш Республикин прокуратури пушар тухнӑ сӑлтава тишкерет. Хытӑ каяшсене ятарлӑ техникӑпа пусармалла. Кунта вара ҫӳп-ҫапа пусарман. Каяш куписене сывлӑш пухӑнса тӑнӑ. Кирлӗ мар ӑпӑр-тапӑрсем хӗвел шевлисем айӗнче хӑйсем тӗллӗн амаланса кайма пултарнӑ та палӑртаҫҫӗ тӗрӗслеве тухнисем. Асаплану, куҫҫуль, ҫухату ҫак туйӑмсене Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫи пынӑ тапхӑрта кашни ҫынах тӳссе ирттернӗ. Хаяр вӑхӑтри пурнӑҫ еплерех пулнине, вӑл мӗнле историнче тарӑн йӗр хӑварнӑ пулӑмсене ҫак кунсенче Ҫӗнтерӳ пуйӑсӗнче тепӗр хутчен куҫ умне кӑларса тӑратма май пулчӗ. Чуна ҫӳҫентерекен, мӑнаҫлӑх туйӑмне ҫуратакан экспонатсем ҫинчен тӗплӗнрех Юлия Адюкова репортер каласа парӗ. Кунта питӗ урӑхларах. Кун пеккинче пӗрремӗш хут пулса куртӑм. Эп чуть макӑрса ямарӑм. Каласа пама йывӑр, чунпа туймалла. Ҫакнашкал сӑмахсемпе хаклаҫҫӗ мӗн илтни-курнине Ҫӗнтерӳ пуйӑсӗнчен тухакан ҫынсем. Чӑн та, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин синкерлӗ ҫулӗсемпе паллаштаракан музей шухӑш-ӗмӗтпе кашнинех аваллӑха тавӑрать. Экскурси Совет Союзӗнче пурӑннӑ Лидия хӗр ятӗнчен пырать. Вӑл тӑнӑҫ пурнӑҫ еплерех майпа синкерлӗ тапхӑра куҫнине, халӑх ҫав вӑхӑтра мӗн туйнине пӗтӗмпех каласа кӑтартать. И снова мне запомнились руки. Руки, которые еще вчера держали скрипки, теперь держали винтовки. Маршрут был у всех один. На электричке до конечной, а там прямиком на передовую. Вӑрҫа каякан салтаксен шӑпи тӗлӗнмелле улшӑнать. Вӗсем ҫапӑҫусенче хутшӑнаҫҫӗ, окопсем чаваҫҫӗ. Унти самантсене пӗтӗмпех Ҫӗнтерӳ пуйӑсне килекенсем хӑйсем туйса ирттереҫҫӗ. Малтан эп ҫак япаласене интернетра кӑна курайнӑ. Хамӑн куҫпа ӗнтӗ курайман. Вагонра хама вӑрҫӑри пек туйрӑм. Ҫав вӗсем куҫӗсем ҫине пӑхса, вӗсен хӗрлӗ куҫӗсем ҫине пӑхса, хамӑн та йӗрес килсе карӗ. Пуйӑсри чи хӑрушӑ та чуна ҫӳҫентерекен вагон концлагерьте вырнаҫнӑ. Унта фашистсем тыткӑна илнӗ совет салтакӗсене мӗнле асаплантарнине, вӗсене еплерех лару-тӑрура усранине кӑтартнӑ. Мультимедиа экранӗсем, ятарлӑ ҫутӑ, сасӑ, экспозицисене куракан патне тата та ӗнентермелле илсе ҫитереҫҫӗ. Ҫак вагонта пулни питӗ ачасене питӗ кирлӗ, ачасене анчах мар. Ытти возрастри ҫынсене те кирлӗ. Мӗншӗн пирӗн халь 2022 ҫулта пурӑнакан ҫынсен пӗлмелле мӗн панӑ 1900 ҫулти пурӑнакан ҫынсем пирӗн паянхи мирлӗ пурнӑҫшӑн. Музейра салтаксен пурнӑҫӗпе паллашнисӗр пуҫне ҫав тапхӑрти япаласене те, документсене те курма пулать. Хӑйне евӗрлӗ самантсене те айккине хӑварман. Сӑмахран, Ленинград блокадинче хулана тӗрлӗ ҫӗртен кушаксене илсе килнине те сӑнарласа кӑтартнӑ. Кашни вагонӑн хӑйӗн пуян историйӗ. Ҫак вагонра хӑйне евӗрлӗ кӗрешӳ пырать. Вӑл пурнӑҫпа вилӗм хушшинчи хирӗҫтӑру. Санитаркӑсем салтаксене сиплеҫҫӗ, пӑтӑ ҫитереҫҫӗ, вӗсене сӑмах вӑйӗпе те сыватма тӑрӑшаҫҫӗ. Кун пирки калакан историне наушника итлесе тӗплӗнрех пӗлме пулать. Унта аудиогид калаҫать. Кун пек наушниксене музее килекен кашни ҫыннах валеҫсе параҫҫӗ. Пуйӑсра пӗтӗмпе 150 яхӑн сӑнар, юлашки вагонӗ вара пушӑ. Вӑл паянхи пурнӑҫ. Унӑн кантӑкӗнчен ҫӗнтерӳшӗн хӑйсен пурнӑҫне панӑ салтаксен сӑн ӳкерчӗкӗсене курма пулать. Ытларах чуна ҫывӑх пулчӗ ҫак медицина госпиталь вагонӗ. Чӑнах та кунта ҫав валтан вӑрҫӑра пулнӑ инструментсем, кӗнекесем, мӗнле вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче операци тунӑ хирург ӗҫӗсем, терапевт ӗҫӗсем ҫакӑнта кӑтартса панӑ. Ҫакна ӗнтӗ ҫамрӑк ачасен, шкул ачисен курмаллах. Пирӗншӗн вӑл истори. Ҫӗнтерӳ пуйӑсне Чӑваш Енри 1000 ытла ҫын ҫитсе курнӑ. Малалла вара кустӑрмаллӑ музей Питӗр хулине ҫул тытӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев, Николай Скворцов. Инфраструктура тытӑмӗн аталанӑвӗпе ялсене хӑтлӑх кӗртесси пӑшӑрхантарать. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама Чӑваш Енре пурӑнакансем республика Пуҫлӑхӗнчен пулӑшу ыйтрӗҫ. Мӗнле пурнӑҫсем? Пурнӑҫ япӑх. Япӑх? Япӑх. Шыв ҫук? Шыв ҫук. Муркаш районӗнчи Ҫармӑҫкассинчи Виталий Хлебкова ялта шыв ҫукки канӑҫ памасть. Ялта шыв пашнине лартман. Тӗрӗсрех каласан ӑна лартнӑ. 1976 ҫулта. Анчах тепӗр 2 ҫултан темшӗн тепӗр яла кӑларса кайнӑ. Ҫапла Ҫармӑҫкассисем пашнесӗр тӑрса юлнӑ. Шывлӑ пулас тесе хӑшӗ-пӗри килте пусӑ чавнӑ, теприсем пӗверен йӑтнӑ. Ҫапах та ҫулсерен шыв ыйтӑвӗ ҫивӗчленсех пынӑ. Вара 2018 ҫулта шыв ҫитрӗ, халӑх нушаланса ҫитрӗ. Эп вара йӗркелмесӗр карӑм район администрацине Тимофеев патне. Карӑм та пулать, пырчӗ халӑхпа собрани турӗҫ, туса парать тесе паян куна та ҫук. Хальлӗхе шыв кӗртме проектпа смета хучӗсем хатӗр. Вӗсем тӗрӗслев тухаҫҫӗ. Унтан тухсан Ҫармӑҫкассисене шыв хӑҫан ҫитесси паллӑ пулӗ. Яна Войцехович та Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ патне пулӑшу ыйтма килнӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗпе тивӗҫтернӗ. Анчах унта ҫитме май ҫук. Олег Николаев ыйтӑва тишкермеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Чӑваш Енре мӑсӑльмансен тата тӗрӗк халӑхӗсен чи пысӑк уявне Навруза паян паллӑ тӑваҫҫӗ. Хӗвел тухӑҫ календарӗпе ку уяв ҫӗнӗ ҫул ҫитнине пӗлтерет. Ҫут тӗнче хӗл ыйхинчен вӑраннӑ вӑхӑтра Навруза паллӑ тӑвакан халӑхсем пӗр-пӗринпе тӗл пулса каҫару ыйтаҫҫӗ, туслӑ пурӑнма тупа тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре 100 ытла наци пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнать. Вӗсенчен чылайӑшӗ наци культура пӗрлӗхне йӗркеленӗ. Тӗрлӗ халӑхӑн ырӑ йӑлисене пӗлни никама та пӑсмасть. Вӗсен лайӑх енӗсене ӑша хывни чуна пуянлатать. Кашни халӑх тӑван ҫӗршывӗнчен аякра пурӑнать пулин те хӑйӗн чӗлхине, йӑли-йӗркине упрама, аталантарма тӑрӑшать. Уява килнисем те хӑйӗн юрри-ташшипе тӗлӗнтерме тата йӑлисемпе паллаштарма тӑрӑшрӗҫ. Тӗлӗнмелле музыка хатӗрӗсем мӗнле сас кӑларнине илтме май пулчӗ кунта. Навруз сӑмах перси чӗлхинчен «ҫӗнӗ кун» тесе куҫать. Паян вара ҫак куна паллӑ туса тӗрлӗ халӑхсем сӗтел тулли апат-ҫимӗҫ хатӗрленӗ. Тӑванӗсене сӑйлаҫҫӗ. Навруз праздника уявлама питӗ нумай халӑх, Чӑваш Республикинче халӑхсем кунта килнӗ. Хӑйсен апат-ҫимӗҫӗсене, тумтирӗсене кӑтартма, хӑйсен юррисене, ташшисене кӑтартма ҫак тус ҫуртӗнче ҫак уяв иртет. Уяв питӗ нумай ҫын килнӗ кунта. Ну, питӗ хаваслӑ, питӗ илемлӗ ҫак Навруз уявӗ иртет. Уява ытти регионти йӑхташӑмӑрсем те килнӗ. Сӑмахран, Чӑваш Енре ҫуралнӑ, халӗ Питӗрте пурӑнакан Надежда Михайлова чӑваш тумне тӑхӑннӑ пуканесен куравне хатӗрленӗ. Ҫурхи тапхӑрта йӑлана кӗнӗ тӑрӑх аграрисем ҫуракине хӗрӳ хатӗрленеҫҫӗ. Кӑҫал ҫурхи ӗҫсене 545 пин гектар лаптӑкӗ ҫинче пурнӑҫлама тӗллев лартнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫӗр улми тата пахча ҫимӗҫ уйӑрнӑ ҫӗр лаптӑкӗ ытларах пулӗ. Халӗ техника минераллӑ удобрени ҫунтармалли-сӗрмелли шӗвек хатӗрлеҫҫӗ. Санкцисем ял хуҫалӑх тытӑмне те витӗм кӳреҫҫӗ. Санкцисем кӗртнӗ май вӑрлӑх тата техника таврашне кӳрсе килессипе кӑлтӑксем сиксе тухнӑ. Вӑрлӑхлӑх сухан 10 тоннӑна яхӑн кӳрсе килме ӗлкӗреймен. Халӗ урӑх регионта туянма майсем шыраҫҫӗ. Ял хуҫалӑхра усӑ курмалли 13 техникӑшӑн укҫи-тенкине тӳлесе хунӑ, анчах та вӗсене кӳрсе килессипе йывӑрлӑхсем пур. Пӗтӗмӗшле трактор машин таврашне юсаса йӗркене кӗртнӗ, акана тухма хатӗр. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх пӗтӗмӗшле аграрисем ҫуракине тухма хатӗр. Анчах та кӑҫалхи хӗл юр нумай пулнӑран ҫӗр нӳрӗ пулӗ. Ҫакна май ӗҫсене кӑшт каярах пуҫламалла пулӗ. Ҫурхи пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культура вӑррисем ҫителӗклӗ. Минераллӑ удобрени тата усӑллӑ им-ҫам таврашне туянас ӗҫре кӑлтӑксем ҫук. Ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗрсемпе малашне ҫӗнӗлле усӑ курма юрать. Унта ҫурт лартма та ирӗк пур халӗ. Анчах та ҫак ҫӗр лаптӑкӗ хресчен е фермер хуҫалӑхӗн пурлӑхӗ шутланмалла. Ку ыйтӑва тӗплӗнрех «Гарант» компани уҫӑмлатать. Малашне ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗр ҫинче те ҫурт лартма юрать. Анчах та унӑн хресчен е фермер хуҫалӑхӗн пурлӑхӗ шутланмалла. Ҫакӑн пирки калакан улшӑну пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗчӗ. Кунта хӑш-пӗр чарусем пур. Ҫак ҫӗр ҫинче пӗр ҫурт ҫеҫ лартма юрать. Вӑл виҫӗ хутран ытлашши пулмалла мар. 504 метр лаптӑкран иртме юрамасть. Ҫуртсем пӗр хутлӑ пулмалла. Йӗрке тӑрӑх виҫӗ хутран ҫӳлерех хӑпартма юрамасть. Лаптӑкӑн 1,4 пайӗнче вырнаҫтарма пултараҫҫӗ ҫак ҫурта. Регионти влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансем строительство ӗҫӗсене пурнӑҫламалли лаптӑксене палӑртса ирӗк параҫҫӗ. Апат пахалӑхӗнчен чылай килет. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетекенсем, кайӑк-кӗшӗк тытакансем ҫакна лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Тӗрлӗ витаминсемпе пуян апат выльӑха та, кайӑка та усӑллӑ. Ҫакна шута илсе «Мегамикс» пӗрлешӳ Чӑваш Енри икӗ лавкка уҫрӗ. Лавккари паха та тутлӑхлӑ выльӑх апачӗн усӑллӑхӗпе эсир малалла тӗплӗнрех паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Апат пахалӑхӗ те пысӑк, чӗпсем те хӑвӑрт ӳсеҫҫӗ. «Мегамикс» продукцийӗпе усӑ куракан кашни ҫын ҫакна лайӑх пӗлет. Лариса Соловьева та вӗсен йышӗнчен. Вӑл 3-мӗш ҫул ҫак апат-ҫимӗҫе туянать. Комбикормпа кӑмӑллӑ пулнине калать. Ҫамрӑк ҫӑмарта пуҫламаннисем валли урӑхла апат. Мӗншӗн тесессӗн вӗсен яйцевод самом пекех еще аталанса ҫитмен. Вӗсене урӑх илмелле. Ҫавна тӗрӗс мар тӑватпӑр эпир халӑхра ӗҫленӗ чухне, ҫитернӗ чухне. Ҫӑмарта тунӑ вӑхӑтра теприсем. Тӗрӗс ҫитерни кунта тӗп вырӑнта. Пӗр кунхи чӗпсене пӗр апат ҫитермелле, 14 кунхисене тепӗр тӗрлине. «Мегамикс» продукцийӗ витаминсемпе пуян. Шӑпах вӗсем хӑвӑрт ӳсме пулӑшаҫҫӗ, ӳт хуштараҫҫӗ. Тӑвай районӗнчи Геннадий Уткин ҫулла та хӗлле те чӑхсене комбикорм ҫитерет. Кил хуҫине тав туса вӗсем ҫулталӑкӗпех ҫӑмартапа савӑнтараҫҫӗ. Микроэлементсем пур унта. Вот мясной мука ҫинче пур унта. Железосодержащий препаратсем. Вӑлсем, чӑхсем ҫӑвӗпе тӗкӗсене тӑкаҫҫӗ. Кальций кирлӗ, железо кирлӗ. Вот. Яйценоскость, вот, чаксем тоже пулӑшаҫҫӗ. Шултра мӑйракаллӑ выльӑх, сысна, кӑркка, шывра ишекен кайӑк. Кашни чӗр чунӑн расна апат. Паха апат туянма республикӑра халӗ майсем нумай. Эпир Чӑваш Енре икӗ лавкка уҫрӑмӑр. Пӗри Канаш хулинче, тепри Шупашкар районӗнчи Лапсар ялӗнче. Ку лавккасенче эпир комбикорм сутатпӑр. Вӗсене Улатӑр хулинче туса кӑларатпӑр. Унта республикӑра пухса илнӗ тыр-пулпа усӑ куратпӑр. «Мегамикс» пӗрлешӳ ҫулталӑкне 360 тонна комбикорм кӑларать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин.